InsyaAllah. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Hasbiyallahu lidini. Cukuplah Allah saja yang menjaga agamaku. Hasbiyallahu lima ahammani. Cukuplah Allah saja yang menjaga kepentinganku. Hasbiyallahu liman hasadani. Cukuplah Allah saja yang menjaga orang-orang yang hasad kepadaku. Hasbiyallahu liman bagha alayya. Cukuplah Allah saja yang menjaga orang-orang yang memarahiku. Hasbiyallahu liman kadani bisu'in. Cukuplah Allah saja yang menjaga orang-orang yang berbuat keburukan kepadaku. Hasbiyallahu liman hu indal maut. Cukuplah Allah saja yang menjagaku ketika aku mati. Hasbiyallahu indal mas'alati fil qabr. Cukuplah Allah saja yang menjagaku di saat aku di dalam kubur. Hasbiyallahu indal mizan. Cukuplah Allah saja yang menjagaku ketika di atas di hari pertimbangan. Hasbiyallahu indal sirat. Cukuplah Allah saja yang menjagaku ketika meniti titian sirat. Hasbiyallahu allazi la ilaha illa huwa alaihi tawakkal wa ilaihi unib. Cukuplah Allah saja, tiada Tuhan melainkan disembah melainkan Dia, dan aku berserah kepadanya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin wa ala alihi washabbihi ajmain. A'udzu billahi minan nar min syarril kuffar min ghadabil jabbar wal 'izzati lillahi wa rasulih. Allahumma ghnina bi halalin haramin wa siwak. Bismika Allahumma ya daim ya hayyu ya fardu ya witr ya ahad ya samad. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul min lisani yafqahu qawli. Wa ya ibadallah ittaqullah usikum wa iyaya bittaqullah. Faqad fazal muttaqun. Allah ta'ala in hikmataka wa ansur alaina min hazamitika ya arhamar rahimin. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah masyaallah la yasuqu ya Allah. Bismillah masyaallah la yasrifu su ya Allah. Bismillah masyaallah man kana min ni'matin fa min Allah. Bismillah masyaallah la ya'ti bil hasanati illallah. Bismillah masyaallah la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma nas'aluka bi barakati syarifah antuhim ala dunya. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah, jumpa lagi untuk pengisian subuh bagi Jumaat yang berkat ini. Mudah-mudahan pengisian yang sebentar ini dapat kita bawa menghadap Allah Ta'ala di yaumul mahsyar insya-Allah. Untuk lagi barakah kita mulakan surah Al-Fatihah. Auzubillahi minasyaitonir. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. InsyaAllah sebelum kita mulakan pagi ni, kita share dahulu dengan sahabat-sahabat. InsyaAllah kita share dahulu dengan sahabat-sahabat. InsyaAllah.
Sama-sama kita share. InsyaAllah. Alhamdulillah, jumpa lagi untuk pengajian pagi ni, sambungan malam tadi, Maghrib semalam. Tajuk yang masih tak habis lagi, iaitu mengenali Allah melalui sunnatullah yang ke 29. Tak silap saya, 29 30 ke 29. Siapa yang taat pasti akan selamat, insyaAllah. Saya masih share lagi. Okey, saya ulang semalam tajuk kebebasan ataupun kemampuan. Manusia diberi kebebasan ataupun kemampuan, InsyaAllah. Minta double check, takut semalam punya saya simpan link. Allah, dah. Saya rasa silap link. Share balik yang baru, insyaAllah. Bimbang semalam punya. Mohon share. Saya silap share. Saya share semalam punya, insyaAllah. Mohon cuma silap share. Mohon tolong share balik. Takut silap share. Saya share semalam. InsyaAllah. Maaf tuan-tuan, kena share balik. Siapa yang dah share link yang pertama tadi, mohon share balik pasal saya silap address link. Mohon share balik. Okey, betul, insyaAllah. Sebelum ni kita dah bincang tentang siapa yang taat pasti akan selamat pada awalnya, iaitu menerusi bab manusia diberi kebebasan dan kemampuan untuk memilih dalam melaksanakan kewajipan tersebut, iaitu kewajipan syariat yang diturunkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Manusia diberi bebas untuk memilih. Bila dah tahu, dah menyebut, dah disebut dalam Al-Quran, kita masih di peringkat menjelaskan buah dari ketaatan dan yang dilakukan. Bila ada bab ketaatan, ada hasilnya, iaitu buahnya, iaitu rizaknya besok, iaitu, saya ulang balik, yang pertama,
Orang yang taat akan senantiasa berada dalam petunjuk Allah SWT. Orang yang senantiasa taat kepada Allah Ta'ala senantiasa berada dalam petunjuk Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Allah tak akan biarkan. Pasal apa? Orang yang taat, makhluk yang taat kepada dia, Allah senantiasa ada kebersamaan dengan kita. Ini didalilkan dalam surah An-Nur ayat 54. Surah An-Nur ayat 54 yang bermaksud taatilah kepada Allah dan taatlah kepada Rasulullah. Jika kamu berpaling, maka sesungguhnya kewajipan Rasul itu adalah apa yang dibebankan kepadanya, dan kewajipan kamu sekalian adalah semata-mata apa yang dibebankan kepada kamu. Jika kamu taat kepadanya, nescaya kamu mendapat petunjuk. Dan jika tidak, lain kewajipan Rasul itu melainkan menyampaikan, yakni amanah Allah Subhanahu Wa Taala dengan terang. Itu tujuan dihantar Rasul. Dan kita kalau berpaling, masalah besar kita. Bila berpaling daripada Rasul, maka jika kita berpaling, maka sesungguhnya kewajipan Rasul apabila dibebankan padanya, kewajipan kamu sekalian adalah semata-mata untuk dibebankan kepada. Itu kita punya tanggungjawab, bukan tanggungjawab Nabi. Nabi cuma menyampaikan amanah daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Dan kamu, jika kamu taat kepadanya, nescaya kamu mendapat petunjuk. Allah tambah lagi hidayah. Contoh macam kita sembahyang fardu. Bila sembahyang fardu tu, kita ditambah lagi hidayah. Ditambah lagi kita dengan sembahyang sunat. Tu contohnya. Sembahyang sunat, Allah tambah lagi hidayah. Allah jaga kita punya track, Allah jaga kita punya perjalanan. Hanya petunjuk Allah Ta'ala tu terus diteruskan. Akibat hasil daripada yang kita taat. Itu yang tajuknya. Hasil yang pertama, orang yang taat akan senantiasa berada dalam petunjuk Allah Ta'ala. Tak payah bimbang, tak payah risau. Allah jaga kita. Seterusnya. Yang kedua, hasilnya orang yang taat kepada Allah dan Rasul. Orang yang taat, maka amalnya akan diterima dan tidak akan batal. Jangan bimbang dengan amalan kita. Pasal apa? Kita adalah taat kepada Allah, taat kepada Rasulullah. Kitab Allah lagi kita follow. Itu yang kita tidak payah kita bimbang, pasti diterima. Apa saja amalan yang tidak bercanggah daripada syariat Allah, Allah tetap menerima. Dan tidak sekali-sekali akan batal. Pasal apa? Amalan kita tu mengikuti syariat Allah Subhanahu Wa Taala. Itu dalam surah Muhammad ayat 33 dalilnya. Ya ayyuhallazina amanu atii'ullaha atii'ur rasul wa la tubtilun a'malakum. Wahai orang-orang yang beriman, taat kepada Allah dan taatlah kepada Rasul, dan janganlah kamu merosakkan, yakni pahala amal-amalmu. Tidak membatalkan. Bila kita buat benda yang tidak taat kepada Allah dan taat kepada Rasul, dia seperti merosakkan semuanya amalan kita. Dan buah yang ketiga, hasil yang ketiga, jika taat kepada Allah dan Rasul, orang yang taat akan dibalas dengan rahmat, yakni kasih sayang dari sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Orang yang taat akan dibalas dengan rahmat, yakni kasih sayang daripada Allah Ta'ala. Di sisi Allah Ta'ala. Lagi dekat dengan Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Allah berfirman, wa atii'ullaha wa rasulahu la'allakum turhamun. Sadaqallahul azim. Surah Al-Imran ayat 132 yang bermaksud, dan taatilah Allah dan Rasul supaya kamu diberi rahmat. Taatilah Allah dan Rasul supaya kamu diberi rahmat, kasih sayang di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Bukan di sisi manusia.
Bukan di sisi orang VIP, bukan di sisi siapa. Di sisi terus pencipta kita, Allah Subhanahu wa taala. Dalam ayat yang lain Allah berfirman, wal mu'minuna wal mu'minat ba'duhum awliya'u ba'di ya'muruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkar wa yuqimuna as-salata wa yu'tuz zakah wa yuti'ullah wa yutinuna Allah wa rasulahu ulaika sayarhamuhumullah innallaha azizun hakim. Sadaqallahul azim. Surah At-Taubah ayat 71 yang bermaksud, dan orang-orang yang beriman, laki-laki dan perempuan, sebahagian mereka adalah menjadi penolong bagi sebahagian yang lain. Mereka menyuruh, yakni mengerjakan yang ma'ruf, mencegah dari yang mungkar, mendirikan sembahyang, menunaikan zakat, dan mereka taat kepada Allah dan Rasulnya. Mereka itu akan diberi rahmat oleh Allah. Sesungguhnya Allah Maha Perkasa lagi Maha Bijaksana. Ni tambahan dalil poin yang ketiga, ya, buah yang ketiga, hasil yang ketiga, iaitu orang yang taat dan akan dibalas dengan rahmat kasih sayang di sisi Allah Ta'ala. Ini dalilnya, orang yang beriman, laki-laki dan perempuan, sebahagian mereka adalah menjadi penolong bagi sebahagian lain. Mereka menyuruh mengerjakan yang ma'ruf, mencegah yang munkar, dirikan pula solat, kemudian tunaikan zakat, dan mereka taat kepada Allah dan Rasulnya. Itulah mereka yang akan diberi rahmat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni hasil yang ketiga. Yang keempat, poin yang keempat, hasil yang keempat, bila taat kepada Allah, orang-orang yang taat akan melahirkan kebersamaan dan kekuatan yang sebenarnya. Orang yang taat kepada Allah Ta'ala, ya, akan melahirkan kebersamaan dan kekuatan yang sebenarnya. Firman Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa ati'ullaha wa rasulahu wa la tanaza'u fatafshalu wa tazhaba birrihukum wa wasbiru innallaha ma'as sabirin. Sadaqallahul azim. Artinya, taatilah kepada Allah dan Rasulnya, dan janganlah kamu membantah-bantahan yang menyebabkan kamu menjadi gentar dan hilang kekuatanmu, dan bersabarlah, sesungguhnya Allah beserta orang-orang yang sabar. Ni dalilnya surah Al-Anfal ayat 46. Orang yang taat, orang yang taat akan melahirkan kebersamaan, teguh, kekuatan dia bersatu, ya, kekuatan yang sebenarnya, ya, melahirkan kebersamaan. Ada bab bersatu, ada bab nak kerjasama, ada bab masyarakat, ada bab yang hebat, persatuan Islam. Semuanya ada kekuatan, tidak menyebabkan kita menjadi gentar ataupun hilang kekuatan. Dan ada bab sabar. Pasal apa? Kita tidak ada bab berbantah-bantahan. Ini dah diperintah oleh Allah Ta'ala. Jangan kita berbantah-bantahan. Kita mesti ada bab bersama. Kita ada bab kebersamaan untuk menangkan satu-satunya Islam. Dan bila ada bab sabar, sesungguhnya Allah berserta orang-orang yang sabar. Allah bersama dengan orang yang sabar. Lepas tu, orang yang taat akan melahirkan kebersamaan dan kekuatan yang sebenarnya. Itu hasil yang keempat bila taat. Yang kelima, orang yang taat akan dikumpulkan di akhirat bersama dengan para nabi dan orang-orang yang soleh. Ya, hasil yang kelima besok di akhirat ialah orang yang taat akan dikumpulkan di akhirat bersama dengan para nabi dan orang-orang soleh. Allah, tuan-tuan, kita boleh bersama dengan Rasulullah, kita boleh dengan nabi-nabi yang lain, kita boleh bersama dengan
orang yang taat, orang-orang yang soleh. Hasil yang kelima, bila kita taat waktu di dunia ini, pasti selamat. Pasal apa? Hasil yang kelima, orang yang taat akan dikumpulkan besok di akhirat bersama dengan para nabi dan orang-orang soleh. Dalilnya Allah berfirman, wa may a'udzubillahi minasyaitonirrajim, wa may yuti'illaha war rasula fa ulaika ma'al ladzina an'ama Allahu 'alaihim min nabiyyina was-siddiqin wasyuhada was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Artinya surah An-Nisa ayat 69. Barang siapa yang mentaati Allah dan Rasulnya, mereka itu akan bersama-sama dengan orang-orang yang dianugerahi nikmat oleh Allah, iaitu nabi-nabi, para siddiqin, yakni orang-orang yang jujur, orang-orang yang mati syahid, dan orang-orang yang soleh. Mereka itulah teman yang sebaik-baiknya. Surah An-Nisa ayat 69. Nampak? Dalil kita bukan duduk dengan orang jahat, kita bukan duduk dengan orang yang busuk perangai, kita tak duduk dengan orang-orang yang memaksiat dengan Allah Ta'ala. Kita insya-Allah duduk bersama dengan para nabi-nabi, para siddiqin, iaitu orang-orang yang jujur, orang-orang yang mati syahid, dan orang-orang yang soleh. Besok tempat kita di sana. Itulah teman yang sebaik-baiknya, saudara mana. Ya, tu. Pasal apa? Kita taat Allah dan taat Rasul. Allah bagi nikmat tersebut. Dapat bersama nabi-nabi, para siddiqin, para mati syuhada, dan orang-orang yang soleh. Tu hasilnya yang kelima bila kita taat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Dan yang keenam, bila kita taat, hasil yang keenam, orang-orang yang taat akan mendapat kemenangan di dunia dan di akhirat. Orang yang taat, ya, orang-orang yang taat akan mendapat kemenangan di dunia dan di akhirat. Allah berfirman, wa may yuti'illaha wa rasulahu wa yakhshallaha wa yattaqi wa yattaqu faulaika humul faizun. Sadaqallahul azim. Surah An-Nur ayat 52. Artinya, barang siapa yang taat kepada Allah dan Rasulnya, dan takut kepada Allah dan bertakwa kepadanya, maka mereka adalah orang-orang yang mendapat kemenangan. Ni menang, bukan menang bola, itulah kemenangan di sisi Allah Subhanahu. Hasil yang keempat, dalam ayat lain yang ditambah, ya, Allah berfirman, yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa may yuti'illaha wa rasulahu faqad fazal fawzan azim. Surah Al-Ahzab ayat 71. Sadaqallahul azim. Artinya, nescaya Allah memperbaiki bagimu amalan-amalanmu dan mengampuni bagimu dosa-dosamu. Dan barang siapa mentaati Allah dan Rasulnya, maka sesungguhnya ia telah mendapat kemenangan yang besar. Surah Al-Ahzab. Ya. Tak nampak, tapi di sisi Allah Ta'ala dia menang. Dia menang dengan mentaati Allah Ta'ala, ya, dibaiki bagi kita amalan-amalan kita, diampuni dosa-dosa kita. Dan siapa yang taat, sesungguhnya telah mendapat kemenangan besar sebenarnya. Adapun sebaliknya, orang yang tidak, ya, orang-orang yang tidak taat akan menyesal dan akhirnya akan diazab dengan azab yang pedih di dalam api neraka. Berbeza dengan orang-orang yang tidak taat, lawan balik kepada Allah, Allah akan seksa ataupun azabnya besok di
pedih di dalam api neraka. Firman Allah Subhanahu wa taala, A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Yauma tuqallabu wujuhuhum finnar yaquluna ya laitana ata'na Allah wa ata'na rasula. Artinya, sadaqallahul azim, pada hari ketika muka mereka dibolak-balikkan dalam neraka, mereka berkata, alangkah baiknya andaikan kami taat kepada Allah dan taat pula kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Al-Ahzab ayat 66. Masa itulah kita akan menyesal. Dah bila? Dah ada di dalam neraka. Tu dalilnya. Pada hari ketika muka mereka dibolak-balikkan dalam neraka. Waktu dah kena seksa, muka tu dah kena api neraka dah. Baru mereka nak berkata, alangkah baiknya kalau andai kata kami taat kepada Allah Subhanahu wa taala. Tu baru dia terasa apa? Terasa sesal yang amat sudah. Terasa hebat. Masa itulah baru menyesal pasal apa? Dah masuk neraka. Dah lambat sangat. Memang sudah terlambat. Ni janganlah kita sampai sana baru kita sedar. Ni sekarang tengah hidup, tengah masih lagi bernafas pagi-pagi Jumaat ni. Pagi Jumaat dalam barakah. Walaupun tidak boleh sembahyang Jumaat, tapi kita masih lagi boleh bernafas. Masih bernyawa lagi. Allah bagi panjang umur kita lagi. Walaupun di luar sana dalam keadaan terkurung PKP, tapi kita masih lagi Allah bagi peluang. Cuma tak boleh di masjid ataupun di surau. Dalam ayat yang lain Allah berfirman, A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Laisa 'alal a'ma harajum wala 'alal a'raji harajun wala 'alal maridi haraj. Wa man yuti'illahi wa rasulahu yudkhilhu jannatin tajri min tahtihal anhar wa man yatawalla yu'azzibhu azaban alima. Sadaqallahul azim. Surah Al-Fath ayat 17. Tiada dosa atas orang-orang yang buta dan atas orang-orang yang pincang, atas orang yang sakit, yakni apabila tidak ikut berperang, dan barang siapa yang taat kepada Allah dan Rasulnya, nescaya Allah akan memasukkannya ke dalam syurga yang mengalir di bawahnya sungai-sungai, dan barang siapa yang berpaling, nescaya akan diazab dengan azab yang pedih. Surah Al-Fath ayat 17. Ni maksudnya orang yang dosa atau atas orang-orang yang buta, atas orang-orang yang pincang, atas orang-orang yang sakit apabila tidak ikut perang. Tu. Tiada dosa pasal apa? Dia layak. Yang diiktiraf tidak layak ke atas orang yang perang. Dia tidak layak pasal apa? Orang yang cacat, orang yang sakit, orang yang tidak mampu untuk pergi perang. Tapi barang siapa yang taat kepada Allah Ta'ala, nescaya akan masukkannya ke dalam syurga yang mengalir di bawahnya sungai-sungai. Tapi barang siapa yang berpaling, nescaya Allah azabkannya dengan seazab-azabnya yang pedih. Ni kena renung kita. Jangan sampai kena azab. Ni yang sedang kita terima sekarang ni, azab juga di dunia. Pasal apa? Kemungkinan kedegilan kita, kelekaan kita yang masih terus berlaku. Walaupun Allah dah bagi peringatan, kita tak nampak lagi peringatan Allah Ta'ala. Sepatutnya kita dah bagi peringatan, makin lama makin dekat kita dengan Allah Ta'ala. Akhirnya ni Allah hukum kita, kemungkinan Allah hukum. Sebab tu kita tak boleh lain, bukan ubat yang hebat. Ubat vaksin yang paling hebat adalah Al-Quran. Baliklah kepada Quran, dekatilah Allah dengan Al-Quran. Carilah
Carilah Allah, carilah masa dengan Allah Ta'ala. Adakanlah masa dengan Allah, baru ada Allah tu ada masa untuk kita besok. Jangan langsung tak ada masa. Ni dah duduk rumah, keluar tak boleh keluar, kan banyak masa kita. Maksudnya kita realize balik berapa peratus kita dengan Allah Subhanahu Wa Taala, berapa peratus kita dengan Rasulullah, dan yang hebat, berapa peratus kita dengan kitab Allah Subhanahu Wa Taala. Ini kena renung kita. Dia memang betul tak boleh sembahyang Jumaat, tapi kemungkinan kedangkalan kita, kehebatan kita dengan Allah Ta'ala tak ada. Kehebatan kita dengan dunia itu terlampau hebat, kemungkinan. Allah peringatkan kita macam-macam peringatan. Itu tak boleh elak. Dari ayat di atas dapatlah disimpulkan bahawa siapa yang taat pasti akan mendapat keselamatan di dunia kerana berada dalam petunjuk dan mendapat rahmat di sisi Allah. Dan juga yang mendapat keselamatan di akhirat kerana akan dikumpulkan bersama para nabi dan orang-orang soleh di dalam syurga. Saya ulang balik. Daripada ayat yang kita baca tadi, daripada 6 poin ataupun 7 poin tadi, disimpulkan bahawa siapa yang taat pasti akan mendapat keselamatan dua tempat, dunia dan akhirat. Berada dalam petunjuk kerana dia berada dalam petunjuk, lokasinya masih lagi terus dibagi petunjuk, dan mendapat kasih sayang, yakni rahmat dari sisi Allah Subhanahu Wa Taala, dan juga mendapatkan keselamatan di akhirat kerana akan dikumpulkan bersama nabi dan para siddiqin dan orang-orang soleh di dalam syurga. Allah, tempatnya itu tak ada tempat lain. Sikap setelah memahami sunnatullah ini ialah, bila kita dah tahu, dah faham sunnatullah yang ke-29 ni, bab taat kepada Allah Ta'ala, pertama yang perlu kita ambil ataupun tindakan kita seterusnya ialah, yang pertama, sikap yang perlu ada, mentaati Allah dan Rasul dengan penuh keikhlasan. Tidak benda-benda lain kita nak ikhlas, terus pada Allah Subhanahu Wa Taala. Tu, mentaati Allah dan Rasul dengan penuh keikhlasan. Allah berfirman, innama kana qaulal mu'minina iza du'u ila Allahi wa rasulih liyahkum bainahum an yaqulu sami'na wa ata'na wa ulaika humul muflihun. Sadaqallahul azim. Surah An-Nur ayat 31. Artinya, sesungguhnya jawapan orang-orang mukmin apabila mereka dipanggil kepada Allah dan Rasulnya agar Rasul menghukum, yakni mengadil di antara mereka itu, ialah ucapan kami mendengar dan kami taat, dan mereka itulah orang-orang yang beruntung. Tu. Bila dipanggil kita besok pasal ketaatan kita, pasal kita taat Allah, taat Rasul, maka dia dihukum orang-orang yang beruntung. Bukan dihukum masuk neraka, dia dikategoriskan hukumannya masuk ke tempat orang-orang yang beruntung. Surah An-Nur, disebabkan ketaatan dia ke atas Allah dan Rasulullah SAW. Tu sikap tindakan yang perlu kita ambil, taat kepada Allah, taat kepada Rasulullah dengan penuh keikhlasan. Poin yang kedua, tindakan yang kedua yang perlu kita ambil, menjaga ketaatan dengan tetap berwaspada dan hati-hati dari semua godaan. Nak taat ni memang payah, tuan-tuan. Ada saja godaan, ada saja bab syaitan iblis. Kita kadang-kadang dikerjakan oleh syaitan, dihiaskan oleh syaitan ni. Bukan kita di masjid, kadang-kadang perangan ni terbawa-bawa di pondok, di tahfiz dan macam-macam. Pasal apa? Salah satunya handphone.
multimedia kadang-kadang merosakkan minda. Ya, kita elok bab mengaji, tapi benda-benda syaitan yang akan masuk ke dalam handphone, masuk ke dalam tu kadang-kadang kita tak ada yang sampai tak tergoda waktu kita dalam taat kepada Allah Ta'ala. Sebab tu dinasihatkan kita, tindakan kita menjaga ketaatan yang tetap, waspada dan hati-hati dari semua godaan. Godaan ni bukan saja di luar saja, di pondok, di tempat belajar, di kolej, semuanya ada bab godaan. Terlalu dahsyat. Kena pula kita pegang gadget. Bila gadget berada di tangan, memang hebat godaan dia. Zaman kita tak ada gadget, telefon di tepi tiang, telefon public pun saja. Tak susah godaan yang, tapi zaman sekarang, generasi sekarang, kesian. Ya, kita kena simpati pada mereka pasal cubaan mereka, godaan mereka terlalu dahsyat. Pasal akhir zaman ni, ya, boleh ditengok apa saja dalam handphone contohnya. Tu yang kadang-kadang susah nak menjadi. Betul, Quran hafal, tapi kadang-kadang bila masuk benda-benda macam tu, merosakkan. Bukan saja yang tak ada bab pondok, tak ada bab mengaji, tak ada. Yang biasa ni lagi hebat dicuba, apalagi yang mengaji pun dicuba juga. Tu kadang-kadang terlajak juga yang mengaji, yang mencari ilmu. Pasal apa? Godaan gadget. Benda yang tak salah ada gadget, tapi nak manage tu, nak uruskan, nak uruskan kita bab akhirat, nak uruskan bab taat ni, nak menjaga ketaatan kita kepada Allah Ta'ala, memang ada godaan, memang ada hebatnya. Hati-hati kepada anak-anak, cucu kita, adik-adik kita yang muda lagi. Pesan, saling sama-sama pesan, hati-hati dengan godaan. Selagi kita nak taat dengan Allah Ta'ala, godaan memang hebat, tak kira siapa level dia. Sebab tu menjaga ketaatan dengan tetap waspada dan hati-hati dari semua godaan. Firman Allah Subhanahu Wa Ta'ala, wa ati'ullahu wa ati'ur rasul wahzaru fa in tawallaitum fa'lamu annama ala rasulinal balagul mubin. Sadaqallahul azim. Surah Al-Ma'idah ayat 92. Dan taatlah kamu kepada Allah, dan taatlah kamu kepada Rasulnya, dan berhati-hatilah. Jika kamu berpaling, maka ketahuilah bahawa sesungguhnya kewajipan Rasul kami hanyalah menyampaikan amanat Allah dengan terang. Ini dipesankan kita, taat Allah, taat Rasul, kemudian berhati-hatilah. Maksudnya apa? Cubaan, godaan memang dahsyat. Apatah lagi kita hidup zaman akhir zaman. Sebab tu Islam tak ikut zaman. Islam tak ikut zaman. Dia tak boleh ubah. Tak boleh berubah Islam tu. Islam tetap Islam. Kata ulama, Islam tak wajib ikut zaman. Zaman itu yang wajib ikut Islam. Dia tak kira apa. Dia tak boleh berubah Islam. Dia tetap dengan ketaatan Allah dan taat Rasulullah. Demikianlah perbahasan sunatullah ini. Mudah-mudahan Allah senantiasa menetapkan kita dalam ketaatan kepadanya, hinggalah kita mendapat keselamatan dunia dan di akhirat. Mohon kepada Allah Ta'ala supaya kita terus istiqamah, terus taat dengan Rasulullah, taat pada Allah, taat kepada kitab Allah. Salah satu yang paling hebat, kita dekat dengan Allah Ta'ala dengan Al-Quran, tuan-tuan. Ini dah hampir masuk bulan Ramadan, tinggal lagi beberapa bulan lagi kita akan didatangkan dengan Ramadan. Mohon kepada Allah Ta'ala, berdoa kita supaya kita dapat terus
akhir dapat pergi masjid ataupun tidak, kita mohon kepada Allah supaya kita terus istiqamah taat Allah, taat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang terbaik daripada Allah, yang lemah daripada saya sendiri. Kita ucapkan ribuan terima kasih siapa yang terus sama-sama share, sama-sama follow. Mudah-mudahan pengisian ini ada manfaatnya untuk kita teruskan hidup. Kemudian kita akan hidup lagi di akhirat akan datang. Kita akan jumpa petang ni insya-Allah. Dengan tajuk yang akhir sekali untuk kitab Sunnatullah daripada Dr. Umar Mustafa ini, ya, iaitu tajuk yang akhir Sunnatullah yang ke-30. Siapa yang melakukan maksiat pasti akan dilaknat. Tajuk yang akhir, siapa yang melakukan maksiat pasti akan dilaknat. InsyaAllah petang ni maghrib, lepas waktu maghrib, InsyaAllah dalam pukul 8. Kalau tak ada gangguan internet, mudah-mudahan doa kita supaya laluan internet kita terus stabil. Kita akan jumpa dengan tajuk akhir yang ke-30, iaitu siapa yang melakukan maksiat pasti akan selamat. InsyaAllah mudah-mudahan kita tutup dengan majlis ini pagi Jumaat yang mulia ni. Jangan lupa teruskan berselawat pada hari Jumaat walaupun tak sembahyang Jumaat. Jangan berhenti berselawat. Salah satu amalan yang hebat waktu Jumaat. Dan ingat, ada satu waktu yang paling mustajab pada hari Jumaat yang memang selalu kita miss. Yang kita miss walaupun boleh sembahyang Jumaat, kita selalu miss. Antara waktu yang mustajab, kata ulama, ditulis dalam kitab-kitab lama, mustajabnya waktu satu hari pada Jumaat tu antara yang dipengalamankan ialah waktu antara dua khutbah. Waktu khatib berhenti ke khutbah yang pertama, waktu itulah yang paling mustajab untuk kita berdoa. Tapi kadang-kala kita ni dangkal, kita jahil, tak nak. Bukan jahil tahu, tapi mata terus lelap akibat khusyuk dengar khutbah Jumaat. Habis tiap-tiap minggu kita terlepas. Pasal apa? Kita tidak tahu, tidak mengetahui kelebihan hari Jumaat. Yang kita tahu sembahyang Jumaat. Rugi serugi-ruginya. Sekarang dah tak boleh sembahyang Jumaat. Pasal apa? Kemungkinan kelekaan kita waktu hari Jumaat. Itu kadang-kadang orang tak sesal. Orang nak menyesal sekarang, tapi dah terlambat. Allah hukum kita sekarang. Pasal apa? Kita tak nak mengetahui ilmu kelebihan hari Jumaat. Itu kesilapan mungkin besar. Ya. Antaranya kemungkinan kita tak ada bab solat sunat hari Jumaat. Bukan solat, mandi sunat hari Jumaat pun tak ketahuan. Ilmu yang dia nampak remeh, bab sunat-sunat, tapi itulah antaranya. Itu kadang-kadang kita lelap, selelap-lelapnya daripada mukadimah khutbah sampailah ittaqullah, daripada ittaqullah sampailah waktu doa tu dia sedar. Rugi. Pasal mata terus lelap. Contoh akibat daripada tak ada mandi sunat Jumaat. Rugi. Padahal ada satu waktu yang paling mustajab. Dan kadang-kadang kelebihan Jumaat, kadang-kadang datang masa yang lewat. Walhal dah azan, ada yang datang waktu dah qomat baru sampai hari Jumaat. Tu Allah hukum sekarang. Dah qomat baru sampai Jumaat. Habis dah khutbah. Padahal bila dah azan tu sepatutnya kita dalam masjid. Bila kadang dah tengah azan masih cedok lagi cendol, cedok lagi nasi lemak, masih suap lagi kuih, suap lagi makanan. Dah qomat masih, dah azan masih. Tu kadang-kadang dinasihatkanlah yang meniaga-meniaga tu. Betul. Tapi kadang-kadang kata Tuan Guru Datuk Ismail Kamus, kemungkinan jadi haram. Pasal apa? Perniagaan tu hasilnya jadi haram. Pasal apa? Azan dah masuk, dia masih lagi berniaga. Tak salah berniaga. Tapi kadang-kadang dia ganti dengan orang perempuan yang tak sembahyang pun haram juga. Yang menghidang pun haram, yang makan pun haram.
Kadang-kadang renung, kita tak nak renung bab tu. Suka melewat-lewatkan waktu sembahyang. Akhirnya Allah hukum kita sekarang macam-macam perangai. Bila Allah hukum, kadang-kadang bukan kita yang kena hukum, semua sekali. Berlaku tak? Dah berlaku dah. Akhirnya semua tak bersembahyang Jumaat. Habis main Jumaat, waktu khutbah dah leka, tak ada pun doa. Habis main Jumaat pun terus bangun, bingkas terus. Tak ada nak berzikir, tak ada nak berdoa, terus bangun. Ada bab sembahyang Ba'diyah Jumaat sunat yang dituntut pun tak nak kita buat. Ya sunat, tapi sunat yang dituntut, sunat muakkad. Ya, sunat muakkad dibuat, tak dia buat. Rugi seruginya. Apalagi bab zikir, apalagi bab doa, apalagi bab sedekah pada hari Jumaat. Tu kena ambil perhatian. Kalau tidak ambil perhatian, itulah mungkin salah satu hukum yang kita terima sekarang, pasal kedangkalan kita, kedegilan kita, kesombongan kita pada hari Jumaat yang sebelum PKP. Sombong kita, tak ada langsung buat persiapan hari Jumaat. Walhal hari Jumaat tu Allah dah sahkan, Nabi dah sahkan hari Jumaat adalah untuk hari raya umat Islam. Hari raya bukan hari Aidilfitri saja, hari raya kita tiap-tiap minggu, hari Jumaat. Allah tuan-tuan, tu kadang-kadang kita tak dirisau, agak-agak carilah jalan supaya kita ni terus diberi peringatan untuk ingat, untuk taat kepada Allah Ta'ala, supaya kita selamat. Bukan akhirat, dunia pun kita selamat. Mohon mudah-mudahan jangan berhenti Quran, jangan berhenti selawat pada Rasulullah SAW hari ini sampailah bila-bila masa, insyaAllah. Dan jangan lupa infak, teruskan, jangan kita berhenti, insyaAllah. Mana yang terbaik daripada Allah Subhanahu Wa Ta'ala, yang lemah daripada saya sendiri. Kita tutup pagi ini yang berkat dengan Al-Fatihah. Auzubillahi minasyaitonir. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim. Auzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma tawwil a'marana wassahi ajsadana wa nawwir qulubana wassabbir imanana wa ahsin a'malana wa wassi' arzaqana wa ilal khairi qaribna wa anil syarri minna wa qdi hawajina fid din wa dunya wal akhirah. Ya Allah, panjangkan umur kami, sihatkan badan kami, terangkan hati kami, tetapkan iman kami, elokkan amalan kami, luaskan rezeki kami, dekatkan kami kepada kebajikan, jauhkan kami kepada kebajikan, jauhkan kami daripada kejahatan, tunaikan hajat kami. Ya Allah, panjangkan umur kami, sihatkan badan kami, terangkan hati kami, tetapkan iman kami, elokkan amalan kami, luaskan rezeki kami, dekatkan kami kepada kebajikan, jauhkan kami daripada kejahatan, tunaikan hajat kami. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ala ahdika wa wa'dika mastata'tu. A'udzubika min syarri ma sana'tu, abu laka bi ni'matika alayya wa abu bi dzambi faghfir li fa innahu dzunuba illa anta. Tasanna bil jabar wa tasamna malakul allazi la yamut. Isrif anna al bala wal waba innaka ala kulli syai'in qadir. A'udzu billahi minan nar min syarril kufar min ghadabil jabbar wal izzatu lillahi war rasulin. Allahumma ghnina bi halalin haramin wa siwa. Bismikallahumma ya daim ya hayyu ya fardu ya witr ya ahad ya samad. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad
Bismillahirrahmanirrahim. Subhanallahil aliyyil dayyan, subhanallahi syadidil arkan. Subhana man yazhabu bil laili wa ya'ti bin nahar. Subhana man la yushaghiluhu sya'nu an sya'an. Subhanallahil hannani mannan. Subhanallahil musabbahi fi kulli makan. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi masya'allah la yasuku khairullah. Bismillahi masya'allah la yasrifu suwailullah. Bismillahi masya'allah man kana min ni'matin faminallah. Bismillahi masya'allah la ya'ti bil hasanati illallah. Bismillahi masya'allah la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi khairil asma'. Bismillahilladzi la yadurru ma asmi azza. Bismillahil kafi. Bismillahil mu'afi. Bismillahilladzi la yadurru ma asmi syai'un fil ard wala fis sama' wa huwa samiul alim. Bismillahi ala nafsi wa dini. Bismillahi ala ahli wa mali. Bismillahi ala kulli syai'in a'tanihi rabbi. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Allahu rabbi la usyriku bihi syai'an nazjaruka wa jalla tanaruka wa taqaddasat asma'uka wa la ilaha ghairuk. Allahumma inna a'udzubika min syarri kulli jabbarin anid wa a'udzubika min syarri kulli syaitanin marid wa min syarri qada'is su wa min syarri kulli dabbah anta akhizum binasiyatiha inna rabbi ala siratim mustaqim. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alaihi ma anittum harisun 'alaikum bil mu'minina raufur rahim. Fa in tawallaw faqul hasbiyallahu la ilaha illa tawakkaltu wa rabbul arsyil azim. Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Wa may yatawakkal 'alallahi fa huwa hasbuh. Innallaha baligh qad ja'alallahu likulli syai'in qadara. Bismillahilladzi la yadurru ma ismihi syai'un fil ardi wa la fis samaa'i was samii'ul 'aliim. Bismillahilladzi la yadurru ma ismihi syai'un fil ardi wa la fis samaa'i wa huwas samii'ul 'aliim. Bismillahilladzi la yadurru ma ismihi syai'un fil ardi wa la fis samaa'i wa huwas samii'ul 'aliim. Hasbunallahu wa ni'mal wakil, ni'mal maulana wa ni'man nasir. Wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Hasbunallahu wa ni'mal wakil, ni'mal maulana wa ni'man nasir. Wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Hasbunallahu wa ni'mal wakil, ni'mal maulana wa ni'man nasir. Wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. A'udzu bikalimatillahi tamma min syarri ma khalaq. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati wa qina azaban. Wa sallallahu wa sallina Muhammad wa alihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin. Insyaallah jumpa lagi pagi petang ni insyaallah. Petang ni untuk kuliah maghrib. Tajuk yang akhir insyaallah. Jumpa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.